kún boldı. Nesip etti, birinshi orındı alıp keldi. Mine, Elbrus usı sport arqasında uzaq-uzaq mámleketlerge barıp, kórip kelip atırıptı. Bizler kóre almaǵan mámleketlerge barıp, usınday jetiskenliklerge erisip atırıptı. Sol balamızǵa aytıp atırmız, báribir shet elge shıǵasań endi, til kerek, jaqsı meńgerip úyrenip al dep. Serbiyada túrkiyalıq qarsılasım menen hám serbiyalıq qarsılasım menen bellesip, olardı jeńip, birinshi orındı aldım. Olar kúshli tayarlanǵan, bizler hám kúshli tayarlanıp, jaqsı nátiyje kórsetip, birinshi orındı alıp qayttım. Jarıstan keyin bizlerdi qalaǵa aylandırıwǵa apardı hám tariyxıy jerlerge apardı. Ol jerlerde inglizshe sóyleydi hám men hám til biliwdi, ingliz tilin úyreniwdi aldıma maqset etip qoydım. Álbette, usınday sportqa qızıqqan jaslar erisip atırǵan jetiskenlikler kózińdi quwantadı. Olar úlken-úlken jarıslarǵa qatnasıp, elimiz bayraǵın